helo na, a croeso i Owain y Siarad Busnes. Dwi'n hynod o falch heddiw yma i cael siarad busnes gyda Sara a Sian o Hwb Menter yn M-Sparc ar Ynys Môn. Mae'r hwb wedi cael ei ariannu gan y Cronfa Datblygu Rhanbarthol Ewrop gan Llywodraeth Cymru. Edrych ymlaen i cael siarad efo nhw. Diolch yn fawr iawn. Pam da chi'n gweithio yn yr Hwb Menter? Wel, dwi wedi bod yn rhedeg cwmni fy hun ers rhai blynyddoedd wan, a o'n i jyst yn edrych ymlaen i helpu bobl eraill a cychwyn i fyny hefyd. Dwi'n licio helpu bobl eraill, so trwy bod nhw'n dod i'r hwb, dwi'n teimlo bod ni'n helpu eang o bobl. Be mae'r hwb yn gynnig? Mae'r hwb yn helpu unrhyw un yn gogledd orllewin Cymru sydd eisiau cychwyn busnes. A mae gennym ni'r peth angenrheidiol fatha ymgynghori'r busnes, ffwytho digwyddiadau ag ati. Ond y pwysicach na hynna, mae gennym ni yr gofod maen nhw'n cael defnyddio a cael lleoli busnes o am ddim o leia 6 mis. Mewn llefydd fatha M-Sparc, a mae gen i lefydd fatha'n Conwy Business Centre, yn Dolgella, yn Rhyl, lot o lefydd wahanol fela. A'r gymuned sydd o fewn llefydd fela hefyd. Beth sydd yn neud chdi'n prowd o fod yn yr hwb? Yr holl digwyddiadau da ni wedi drefnu, yn enwedig y rhai Alana Spencer, o hwnna'n 4 digwyddiad o draws y 4 sir, a hefyd yr holl bobl da ni wedi helpu i gychwyn busnes. Cytuno. Digwyddiadau mawr yn ofnadwy bwysig pethau fatha cael Microsoft a balli fyny i Ogledd Cymru, maen nhw'n ofnadwy bwysig fel la. A jyst cynyddu ysbrydoliaeth i bobl o gwmpas i gychwyn busnes, dwi'n meddwl mae'n ofnadwy o dda. A gweld y pobl da ni wedi helpu yn datblygu tra maen yma, a hefyd yn mynd i ffwrdd at bobl eraill a i llefydd eraill hefyd ac yn datblygu fel la. So yn ola, sut mae defnyddwyr yn cysylltu gyda chi? So, fedrwch chi ffonio ni 01248 858 070, e-bost post@hwbmenter.cymru. A wedyn da ni ar yr cyfryngau cymdeithasol i gyd fel Hwb Menter.